Jens Alingip arsaattarfianinngaanniit Qeqertarsuarmi maannakkut piareerluinnaqqissaalerpugut. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut semifinalip aappaa pisangalerluinnartoq aallartissallutigu. Tassalu unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Aatsaannguaq unammineq naammassisoq nalunaatsumik B-67-ip ajugaaffigivaa, tassa 6-0-imik ajugaagami IT-79-imut, taamaalillunilu arfininngorpat finalertussanngorlutik. Uani aamma soorunami ajugaasut tassa finalimut angunniartussaapput. Pissanganaqaat træningskampeqarnerminni immaqa naatsorsuussaassanngikkaluartoq unammitsiarnikuupput ataasiarlutik, tassani I-48 ajugaasoq eqqaamavara. Taanna tamatuma kingorna G-44 arsartuit tikeraarput, kisiannili immaqa allatut ajornartumik aamma nuannerpallaanngikkaluartumik oqaatigisariaqarpoq, tassa G-44 arsartartui pingaaruteqarluinnartut arfinillit arfineq-marluk ajoquteqarlutik ilaasinnaanngimmata. Tamanna assut ajorpoq, sualummik midtbanea allannguatsiartariaqasussuaat. Pissanganaraluaqisoq aammami angerlarsimaffimminni arsaramik, taamanna naalattaqarnertik assut pakatsissutigaat soorunami. Tassa timersornermi tassa taamaattarpoq. Soorlu assigiinngitsorpassuarnik patsiseqarsinnaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq maanna ungasinngitsoralaannguaq tassa piareerpugut. Oqaatigereerikkatsitut semifinalip aappaa pissanganarluinnartoq ingerlanneqartussaassalluni. G-44-mi aallarteqqaartussani maluginiagassaavoq Lukka Svendsen. Ullut siuliini takutilluarnera ersarippallaanngikkaluarpoq, kisianni oqalusuukasiulluni aamma måleriaruttartuugaluarpoq. Uani holdimi aallarteqqaartussanut ilaasa takuara. Taava aamma soorlu midtbanep qeqqani takusinnaavara nutaanik aamma aallarteqqaartussaqalersimasoq, pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersut. Uani G-44-kkunni aallarteqqaartartutoqqatut taasinnaasartakkagut, Inoora Svendsen, takusinnaavara timersuuteqarnani paarlatsit issiaviani issiasoq, taavalu Aqqalu Jensen, Aqqaluk Jensen, aamma taanna ullut siulleq unamminermini ajutooqqasoq aamma timersuuteqanngilaat. Taakku midtbanep qeqqani forsvarip qeqqanili pingaarutilittut inissisimasartut takusinnaavakka unammissuteqanngitsut. Nagdlunguarmi aallarteqqaartussani maluginiagassatta ilagivaat soorluuna ilaanngitsoq Kaali Lund Mathiussen ittuattut taasinnaasartagarput forsvarip qeqqani inissisimalluaqqeqqinnaartartoq. Tassa uani aamma malugitsiarpara marloriarluni allanneqarsimasoq Markus Jensen, taama allaqqasoq marloriarluni. Okay. Imaassinnaavoq isersimaqqaartoq. Kisianni suu. Forsvarip qeqqani aqutsilluaqqeqqinnaartartuusaq tassa Kaali Lund Mathiussen maluginiagassaavoq ilaasoq. Tassa aajuna takusinnaavarput ippassaanikkunni, uanga takunnginnakku naluara imaassimaasinnaavoq takusimanngikkanga makku aajuna nummer 13-imik kiateqarluni ilaaniarluni massakkut piareeqqasoq. Immaqaana Max Filemonsen, ja. Makkuuvoq. Tassa makkorluinnaqqissaavoq. Makku. Suu. Okay. Pissanganarpoq atii ilisarnartut inuit arsallammassuit ullumikkut ilanngussimasut takuagut. Tassa taanna takuarput Markus Jensen takkussimasoq tassalu ikinngussuarmi illuatungaani aamma toorsinnaanngisarput John Louis Broberg tassa ajoraluartumik kimmiminik qupisoorsimannguatsiarluni ilaasinnaajunnavinnikuuvoq assut tamanna inuttaata aliasuutigalugu uannut eqqartorpaa. Tassa ikinngussuaq takuara Markus Jensen peqataarlu torluni tikissimasoq. Pissanganat, nuannerunat, naak ajoqusertoqarpaalukkaluartoq. Massakkut silarput Maralaannguaq tappikangaalaarpoq, sakkukittumik ullumikkut sakkukinneruvoq suli qulisimavagut. Avaterput Maralaannguaq qanorsaalaalaarpoq. Immaqa silarlutut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarluni. Tassa aamma anorlersutut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarluni. Takusinnaagutta aamma Ilulissarmiorpaaluit qularnanngitsumik sila atoruminartorsuummat kimmukaasimasut aamma tupinnanngilaq, klubbertik illersoriartorpakka massakkut aamma Qeqertarsuarmiorpassuit nereriaruni qularnanngilaq immaqa tamangajassua maanga KMK-ssasut. Suu. Nallunnguakkut kissassernerini træneria oqaluukkiartulaarakku tassa taakkua skadeqqasoqanngillat oqarnitsitut. Taava kisianni Aputsiaq Gabrielsen takusinnaavara isaa tungujornilerujuk, ajoqusilaarsimagami kiloqarpoq kisiannili ajoqutiginnagu oqarluni. Tassa tamanna B-67-imornerminni pissarsiarisimannguatsiarpara. Suu. Kisianni qujanartumik avatini atorluarsinnaakkani taakkua ajoquserneqanngimmata qularnanngitsumik nuannaarutigineruara. Arsaattarfipput, Jens Salingip arsaattarfia paarilluagaavoq. Tassa imaappoq kommunimut paarisassanngorlugu tunniunnikuuaat. Taamaalilluni kommunip ulluinnarni imaluunniit aasaanerani nakkutigilluinnartarpaa aamma ukiuuneranilumi maani Qeqertarsuarmiut qujanartumik meeqqat inuusuttuaqqallu paarilluarpaat maani arsarpassuaqartuaannartarpoq. Orniffigikkulluunniit ornitarisarpaat sianngitsunik qanoq iliorfigalugu. Ukua unammilertut. Tassa ukua takusinnaasagut, takusinnaavara nummer 10, Aputsiaq Andersen, aamma ajoquteqalaaraluarluni soorluuna peqataanialersoq. Suu. Pissanganaq ukua G-44 puljeminni etsiunikuupput. Taavalu ukua Nagdlunguakkut aamma puljeminni nummer 2-unikuullutik taamaalillutik uani semifinale aappaani imminut naapittussanngorlutik. Semifinale siulleq B-67 puljeminni etsiunikuulluni, IT-79 puljeminni 2-unikuulluni imminut naapikkamik B-67 5-0-imik ajugaavoq. Kikkummita naapillassuaat pissanganarpoq. Tassa Nagdlunguarmiut Qaqortumik kiatereqassapput kisianni Qeqertarsuarmiut G-44 aappaluttuussallutik, aappaluttuinnaviussallutik. Suli anoraa sakkukitsuaraannguamik tappikanngaalaannguaq ajoqutaanngitsumilli tamani. Qangaappat qujanartorujuuvoq kisianni ullumikkut ila timersortartut arsaattartut arsallaqqajuttarami anorikilli soqutigiullarneq ajorpaat assoraluallarunik. Suu, taamaappoq. Tassa dommerit massakkut makitsisitsisut takusinnaavugut, dommerissaq tassa Jakob Gerner. Avataanissallutik Miki Rosing aamma Ali Bech Brandt, kiisalu Lukas Eriksen. Uani attaannguaq Ali Bech tassa aamma ukiorpakasinni dommeruusarnikuuvoq. Suu. Taatsiannguaq ilisimatippaatigut tassa naggataarluni aamma. Aqaguagooq naggataamik. Ja. Dommeri oqataajumaarpoq. Ja. Suu. Taava dommeri eqqarsaatigalugit qallunaat pingasut tikisinneqarsimapput. Ataaseq takussaanngilaq kisianni eqqarsaasersornarpoq, dommereqarnermut eqqarsaatigalugu taanna kissaatigineqarmat siuariartorluassasoq. Taamaattumik tikisitsisarnerat immaqa aappaatigeqarsinnaapput, Kalaallit Nunaanni dommeriusortut eqqarsaatigissavarput. Amerliartornissaat, pitsanngoiartornissaat soorunami siunertariuaannartarpoq. Aamma tassa takusinnaavarput Qeqertarsuarmiut aappaluttuusut kimmuunooqqaassasut, kiisalu Ilulissarmiut Ilulissat tungaanusut. Aa, suu, kangimut. Kangimut, aa. Suu, Qeqertarsuarmiut anoraa oqqumut arsassapput, Ilulissarmiut anoraa assumut. Kisianni sakkukitsuaraavoq malunnarpallaaq kisianni taamanna isikkoqarpoq. Erfalasut. Erfalaarnerat malillugu. Aputsiaq Olsen, G-44-minngaanniit, arsaq aallartinnissaa utaqqivaa, dommerip saggarnissaa. Tassalu aallartipput, dommeri siggareertorlu, G-44-miut tunioratorusaarput. Lars Peter. Siumut tunniunngilluinnartoraa Nagdlunguarmiut ingerlaannaq tiguaat. Nicky Brønlund arsaq iliminut tunniutereeraa Nagdlunguarmiut tunnioratorusaarput Kaali Lund Mathiussen. Tassa unammineranni ukua ingerlaarnerat namminneerluni imminut oqaluttuarusaassapput aamma qularnanngilaq aallaqqaataani imminnut isiginnaarluaqqaalaarumaarput, takutikkumaarpaatigut piffissap ingerlanerani aamma sunaana taktikki atoraat. Qanoq arsariaaseqarniarpat. Uani allassimanngikkaluartoq kisianni tassa takusinnaavarput nummer 14 Kaali Lund Mathiussen aamma iniminiittoq. Suu. Tassa nummer 15 Leif Mørch Eskildsen. Avammut nassiunneqalugu. Lars Peter Broberg. Aputsiamiit Niels Erimut, Niels Erik ilummut. Naasikkut. Makkulu. Lars Erik Reimer. Lund Mathiussen. Mark Eskildsenimit avammut. Makkumut, Makku kusanartorujummik saamiata tungaatigut. Inutsiamut, angumerinerlugu, naamik, angumeringilaa. Lars Peter Broberg. Siumut Niels Erimut, Niels Erik Eriksen. Nagdlunguarmiunit ugaluneqarluaqqavoq. Lund Mathiussenip. Naaffimut. Siumut kianeqeqqanut. Carl Louis Sandgrenimut. Siumut kusanarluinnaqqissaartumik makku tunineqaraluarpoq kisianni utaqqisimammat linjedommeri nappaavoq. Offside. Maasi, Maasiaq. Tassani assorujussuaq arsarluartoq, aamma arsarluarnerpaaq toqqarneqartoq. Siumut, aputsiamut. Asimiit Aputsiaq Andersen, inaarsaarneqarpoq. Niklasimit. Niklas suli ingerlavoq. Saamiata tungaatigut. Tassalu nalliussinnaavarput Nallunnguaq straffertussanngorpoq. Atagu takoriartigu qanormigooq. Tassa Mads Andersen uppiutigaluni arsaq attortuaramiuk attoriagissorpasinngikkaluarpaa. Kisianni tassa dommeri aalajangiivoq straffertoqassasoq. Målmand. Peter Berthelsen. Peter Berthelsen. Målerialerpoq Carl Lewis Sandgren. Arsaq inissilluarlugu usolartarujummik straffi isertippaa. 1-0 Nallunnguamut. Carl Lewis Sandgren. Ima takusinnaasarput una apertorlugu nunamut tunngatikkamiuk talini. Tamakkua straffiusalersimasut aamma uanga ilisimanngikkiga. Aap, suu, ima qajaasaarsimassarlerusimasuuguni attortorlugulu ima straffimut attumasut. Suu, piareersunngikkaluarpoq. Taamaattorli Nallunnguaq straffimik Carl Lewis arsaq inissilluarlugu isertitsivoq. Målmandi inorsilaarlugu. 1-0. N48. Nuka Pia. Siumut. Lukas Svendsen. Nuka Pia. Mads Andersen. Aputsiaq. Aputsiaq. Nuka iluatsitsingajappok. Angutitap siumut qulaatigut arpatassiivoq. Angumoorneqanngilarli. Nallunnguamut indkast. Tassa G44-mi Aputsiat marluupput, Aputsiaqattaalaarsinnaassuugut kinguliai minittoortarsimagutsigit. Olsenikkut Andersenilu. Suu. Aputsiaq Olsen G44-mi siukkaavoq. Midtbane qeqqannianilu Aputsiaq Andersen. Nallunnguamilu aamma Aputsiaqarluni Gabrielsen. Max. Kaali Lund Mathiussen. Ja. Lars Erik. Aputsiaq. Lars Erik. Aputsiaq. Leif. Laffi. Kaali. Niklas. Kaali. Kaali iluatsinngitsoorpaa. Mads Andersen. Siumut angutitami arpatassippaa Aputsiaq, angumoorsinnaanerpaa. Angumoornngitsoorpaali Aputsiaq. Målspark. Nallunnguamut. Gabriel arsaq qissiilluni inissikkiartorpaa. Leif Aputsiaq. Siumut tunniuterikkit iluatsinngitsoorani Niels Eriup angumerissalerpaa. Tassa Niels Erik aamma ippigisaqartoq nalunngilarput. Aap. Tassa uani ippigisaqartoq arlallit arsaqataapput. Aap, suu. Aappaluttuni. Lars Peter ilummut indkastissallugu. Tjekkut. Kisianni ajornartorsiutiginagu Gabriel Petersen arsaq tiguaa. Karl Louis isuata tungaanut Gabriel. Siumut. Iluatsinngitsoorpaali, G-44 periarfissarsiorpoq. Kisianni ingerlaannallunga saaqqippai. Niklas Johansen. Salloqittaalaarluni. Ilummuulaarpaa, måleriarpoq. Ala torrallakkaluarpaa, kisiannili forsvari toqqilaarsimagamiuk anivoq. Nuka Pianis isimalluarpoq. Markus Jensen. Ilummut, qeqqanooriassaaq. Tjekkut. Qeqqanooriarpoq, iluatsinngitsoorpaat, kisianni suli. Arsaq, G-44 sukkasuumik saassussivoq. Isuani Niels Erik. Niels Erik saassussivoq, sukkasooriupput, kisianni aamma Aputsiaq qilaqaaq. Siumut appapallannermut angumerivaa, arsarlu peerlugu. Tassa Niels Erikkut Lukkalu aamma oqilasuukasiupput. Taamaattorli aamma Aputsiaq kingumut assersaarilluarpoq. Aputsiaq Gabrielsen. Mads Andersen, ilummut, qeqqanoorissaaq. Kingumukanneq. Nukaapia. Iluatsinngitsoorpaalli. Peter Berthelsen, G-44 målmandi, siuangaatsiaqqavoq. Angutitaq. Qeqqanut. Mads Andersenimut. Mads Andersen saamiata tungaaniit. Periarfissarsiorpoq. Niels Erik. Arsaq isertitseriaraluarpoq arsaq inissiinnarlugu, kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Tassa taanna ajoquteqanngilluinnarpoq tamarmik holdit ungasianereeriartarunik iluatseriaannaavat soorlu arsarnerit aallartimmata Nagdlunguarmiut ilaatanermut eqqaamanngilara firerannguatsiarpoq, imaattoq Niklasip kusanartorujussuarmik isertittarpaa. Suu. Niels Erik. Periarfissarsiorpoq. Mads Andersenimut. Mads Andersen saamiata tungaanut måleriarpoq. Kisianni forsvarit toqqinnarlugu. Ilini toqqinnarsimavaa. Målspark. Tassa G-44 midtbaneiani amigaateqangaatsiarneq tunngavigalugu massakkut midtbaneusut assut ilungersungaatsiartariaqassapput, Niels Erik, Aputsiaq kiisalu Maasiaraq, Mads Andersen. Maasiaraq. Iluatsinngitsoorpaa Aputsiaq, kisianni misilissinnaavaa, saaminngunik måleriarporlu kisianni Kaali Lund Mathiussen inissisimalluarpoq arsaq asserlugu. Periarfissatsiarsuarmik tunisikkaluaqaat. Nagdlunguaq kukkuluttulaarnerminni suli G-44 paarsipput. Frispark. Saassussiniarnermini G-44-kkut Nagdlunguarmiut sakkortusaalaartoorsimagamik. Inaana uppeqqasoq. Aputsiaq Olsen uani periarfissamik tunisikkaluarpoq, måleriaraluarpoq Kaali Lundili assiilluaqaaq. Lars Peter Anguatsiaq. Naa, Søren Christiansen, ja. Qujanartumik ajoquteqarpasinngimmat nikuippoq. Aputsiaq Olsen saamimminik aamma tassa isertitseriallaqqissuuvoq utoqqasaani una juulip qeqqani GM-eqataaqqammertoq. Suu. Mesteringoqqammerpoq utoqqasaani tassalu frisparkini isertitsillualaaqattaartarluni. Qanormita inersimasuni. Tassalu mål toqqaannaq kisiannili unioqqaatsiarpai. Isumaga ajornanngikkkaluarpoq. Aa, ila. Iluatsinngaatsiarneqai. Gabriel Petersen. Assigiilluni arsaq inissikkiartortarpaa. Siumungaatsiaq qutsiakkut. G-44 siulliuffigivaa. Søren Christiansen. Kisiannili Nagdlunguami arsaartipput. Carl Louis siumut. Max. Talerpiup tungaaniit siumukanneq. Markus Jensen. Kisiannili anisippaa. G-44-mut indkast. Eqqarsaatigalugu aamma qaqugu taava Kalaallit Nunaanni VAR-i takkutissavaa. Ila. Markus Jensen qeqqanooriniaraluartoq asserneqarpoq taamaasilluni. Isuatungaaniit qeqqanoorissaaq makku. Karin Mathiussen. Makkumut. Talerpiup tungaaniit. Ilumut periarfissarsiorput. Qeqqanooraluarpaa G-44-miut siulliuffigivaat. Suli Nagdlunguarmiut paarivaat. Max, målmandiminnut. Gabriel. Aputsiaq. Mads Andersen atuarluarluni siumut aallartitsivoq Niels Erik, Niels Erik, Niels Erik periarfissarsiorpoq suli. Kingumukanneq Mads Andersen, nu Mads Andersen. Mads Andersen. Forsvari toqqitallalaarsimagamiuk. Nicky Brønlund. Inissisimalluarnermigut arsaq sangutilaarpaa anisillugulu. G-44 ilummut. Saaffiuteqarpuanik qeqqanoorissaaq Angutitaq Broberg. Tassani aappaannaat napparpaa qanormigooq. Stolpiumasinneq. Niels Erik toqqaannariaraluarpaa. Kisianni måli qulaatingaatsiarluni. Gabriel Petersen, Nagdlunguup målmandia. Arritaqarani. Qutsiakkut siumungaatsiaq. Qanormigooq. Arsaq tammissartinneqaraluartoq G-44 siulliuffigivaa. Aputsiaq Anderseniminngaanniit Niels Erikimmut, Niels Erik siumut saassussigaluartoq. Leif inissisimalluarpoq forsvarimi arsaq peerpaa. G-44 indkasternini iluatsinngikkaat arsaq aneqqimmat Nagdlunguaq. Lars Erik. Arsaq anisinnaamiuk. G-44. Ilummut indkastissooq. Lars Peter Mink Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen suliarsuk paarivaa. Iluatsitsinngillat Lars Erik Gabrielsen. Lars Erik Reimer. Pissanganermut. Siumut. Nagdlunguaq saassussivoq, saamiup tungaaniit. Saa Inutsiaq. G-44-mut frispark. Inutsiaq Davidsen. Assut. Sukkaq, Sukkaq, suu. Taapia, målmandiminnut Peter Berthelsen. Peter Siannguaq Martinsen. Søren Christiansen. 44 kinguani tunioraatserusaarnerinni. Uagut taanna atortaligaat kingukkaat. Aap. Uanga siutinnut tuaviorsorsuunngitsoq. Ila. Kisianni ajunngilaq. Suli taanngilaq taama. Suu, suu. Siukkaat, kingukkaat. Max ilummut indkastissooq Nagdlunguaq. Qanoq isumaqarpit, umaguliaqqaassanngikkaanni soorlu arsaartut naligiittupilussuartut oqaatigisariaqarput. Suu, tamarmik periarfissanik assigiikannersunik pissarsingajattaqattaarput. Suu. Taamaattoq Nagdlunguaq Mads Andersen attortoornerani strafferlutik isertitsigamik naligiittorujuupput massakkumut. Nuka Pia. Søren. Aputsiaq Andersen målmandiminnut Peter Berthelsen. Peter Berthelsen, imminut tunniussarsiorpoq. Qutsiakkut siumut. Søren Christiansen, angummerissanerpaa. Naamik. Lars Erik Reimer. Carl Louis, kingumut. Laffi. Laffi, akianut nuuppaa Max. Carl Louis siumut arpatassiinini. Iluatsingajavippaa Niklas Johansenimut kisiannili G-44 siumut peeraa. Suli G-44 saassussilluni periarfissarsiorpoq Niels Erik isuanut. Mads Andersen. Nuka Pia. Nuka Pia tunniussani iluatsinngitsooraa. Nagdlunguaq siumut makku. Makku periarfissarsiorpoq. Siumut arpatassiivoq. Inutsiaq Davidsen periarfissarsingajavippaa taamaattorli. Jasinnguaq Martensen forsvarimi inissisimalluarpoq. Frispark, G-44-mut. Paggannerminni Mads Andersen nusutsilaarami. Peter Berthelsen. Talerpiup tungaanut Lars Petermut. Lars Petermik Ilasiannguaq. Peter. Saamiutungiminnut Angutitaq. Kingumukanneq Nuka Pia. Siumut arpatassiivoq Aputsiaq Olsen. Fortylinnut atunngitsuulaaraat naasuk. Kisianni sakkortusaalaarsimagami Nagdlunguarmiut Aputsiaq Andersen. Tassa suli aamma issiavoq. Ajo, quseqqagami neriuppunga. Naamik ajorpasinngilaq qujanartumik. Ilumoorpoq taanna forty-li soormita uani atunngikkaa ila. Patsiseqarsimassooraasut. Taamaappoq imaassinnaavoq frisparkiliorneq sakkortunerulaarsimasoq pisarnerminngaanniit. Oqaluunneqalaarpoq Mikki Brønlund, taamaattorli arsaq ingerlaqqippoq. Qutsiakkut siumut. Kisianni målmandimut ajornartorsiutaanani. Gabriel Petersen. Arsaq ajornartorsiutiginagu tiguaa. Kinguarsimasumilu Laaffi. Laaffi siumut ilimanut inisassarsiorpoq. Saamiut tungaatigut Nagdlunguaq siumut. Inutsiaq Davidsen arsaq suli paarivaa. Saamiut iluatsinnagu. Mols Bach. Inuuttunnguugami aallariallaqqivippoq assut. Inuusuttortaamik Nagdlunguarmiut takutitsilluarparput. Ila, ila, ila. Sukka. Tassa aamma Nagdlunguup ilisimaneqarneranut annerpaaq tassaavoq meerartaminut annertuumik sullissisuugami. Suu, assut unammiuartitsisarput. Suu, aggersaasarlutillu. Aamma. Mads Andersen siumut qutsiakkut aqqutassiivoq. Sakkortunaalaarluguli. Gabriel Petersen. Arsaq tiguaa. Qutsiaq siumut saassussivoq. Nagdlunguaq Martinsenimilli asserneqarput. Niels Erik siumut iluatsitsinngitsoorput, Nagdlunguaq tigoqqippaa. Uku unamminerat iluatsillugu tassa juulip qeqqata missaani utoqqasaat GM nunani nunatsinni pissartanngorniukkami maani ingerlanneqartumi aamma. Uku utoqqasaartai finalerput. Ajugaatlutillumi. G-44-miut ajugaapput. Tassa ataasiakkaamininnguit ilaanikuupput. Soorlu Lunnikkut Aputsiarlu. Aa, suu. Kuassa ajoquseqqisussaq. Taamaalilluni nalunnginnamikku immaqa aamma taamani eqqarsartussaanngikkaluarpunga soorunami kisianni nalunngilaat, iluaqanertupilorujussuusoq. Kisianni ajorpasinngimmat. Arsalerillaqqilluinnartuuvoq Aputsiaq. Kisianni saniaateqarluni arsarpoq. Frispark, Mads Andersen. Ungasianiit qeqqanooruniartutut isikkoqarpoq. Saamiut tungaanut. Angutitaq Broberg siumut. Suli Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorpaa. Arsaq inulaatsiarpaa niaqummiariaraluarlugu. Qeqqanooruneq kusanaq. Angutitaq Broberg. Qeqqanoorujuk kusanartorujummik taamaattorli Lukkap Svendsenip niaqummiaraluarlugu arsaq inortulaaramiuk, inulaaramiuk. Ai, Peter Berthelsenip Angutitamut tunniussaa, Angutitap iluatsinngitsoorpaa. Kaali Lund Mathiussen sungaartumik nittaavigineqarnikuuvoq Aputsiaq Andersen sakkortusaarfigilaaramiuk. Kaali Lund Mathiussen kingumut. Carl Lewis. Maanna oqilasoorsuaq atsiussimagaat Carl Lewis. Ila. Aamma sukkasoorsuugunarami. Qiviamiataaginnarluni. Arsarlu anisiinnarlugu. Aputsiaq Gabrielsen. Soorlu Gabrielseniugami arlaanni aamma siuleqassasoq arsaattartumi. Taamaappasippoq. Ila. Suu. Takusinnaavara. Soorlu angutaa maani arlaannik takuneqarsinnaasoq aamma. Suu. Lars-Erik. Gabrielsen. Ja. Suu. Uani Gabrielsen arlariugamik. Tassa immaqa Aqissiarlu. Taavalu. Una. Tassa marluusimassapput. Qatanngutigiusimassapput taakku. Eqqaamanngilara taannartaa, suu. Okay. Putsiakkut Aqissiarlu. Peter Berthelsen, målspark. Qutsiakkut siumut. Aputsiaq Olsen, siulliuffigaani niaqqumik siumut tuujallalaaginnarlugu. Karin Mathiussen, målmandimut niaqqumik tunniutilaaginnarpaa. Ila Søren Christiansen, akulloqqutingajavippai. Makku siumut. Susoqanngitsuuseriarlugu siggarpoq. Ilisingua Martensenilu. Aajuku arriillisinnerani. Joo. Aappaa soorluuna Carl Lewis. Taannaagunarpoq. Niklas Johansen. Niklas una. Suu. Aamma periaratik, taamaappoq. Arsaq isigigamikku marluullutik. Tassami timersortartuupput, timersortartoq piarisanngilaq. Piarisussaananilu. Niklas Johansen arsallaqqeqigami sukkasoorujuulluni. Neriuppunga ajornerusumik ajoqusassanngitsoq. Joo. Aamma maani illuatungaani Ilasiannguaq Martensen forsvarimi inissisimalluaqattaartoq. Aamma Nukannguaq peqataagaluarluni soorlu aamma ajoquteqalaarsimannguatsiarpoq. Tassa. Soorlu aamma imaattoq. Svendsen, Inooraq Svendsen. Inooraq, aamma. Suu. Tassa kinguarsimasut ukua pitsaalluinnaqqissaartut aamma ilaanngillat. Timersoqatigiiffik G-44 ilaannakorujussuulluni massakkut semifinalemi arsarpoq. Kisianni akiulluaqaat. Niklas ilinniarpasilaarunaraluarpoq sakissaminik naaminik. Kisianni ajorpasinngilaq. Aamma titarpooq tunniunneqarpoq saamiata tungaatigut. Qanoq oriarpa? Lars-Erik Reimerilli siumut iliminut tunniuppaa, Nagdlunguaq sukkasuumik saassussivoq. Inutsiaq Davidsen. Oj. Ai, Niels Erik. Aputsiamut tunniuterikkit iluatsinngitsoorpaa. Frispark, Ilasiannguaq Martensen. Saqqartusaalaarami. Taamaattoq tamaani feltip sitaatatuinnguani. Siatingatsiannguanikkaluarpoq. Kisianni ulorianartumik inissisimasut ilumoorunneqarsinnaasut ilumooriarluta niaqormittut isertikkajunneqartartut ilaatigut takusarpagut. Suu. Aamma toqqaannarsinnaavaa. Ippassaani tassanngaanniit isertinneqartut. Suu, ataaseq takuarput. Niklasip torrarussuarluni isertikkaa takuarput. Peter Berthelsen, ajornartorsiutigineq oqarsigaa. Aamma B-67 aamma tassuuna taamaalilluunniit. Max. Assilluarpoq. Angutitap ilummut isigisaraluarpoq tunisassarsiorluni kisianni ilai amerlanerit eqqaaminiittarami qeqqa inugasittarami G-44 siorsimasuini. Aamma Nagdlunguarmiut tassa imminut illersorniarlutik inissisimalluartaramik ajornakusuulaartarsoq. Utaqqilaarsimavoq. Sortooruna. Aap. Sukkasuumik frisparkerput. Lars-Erik. Max, talerpiata tungaatigut. Mikki Brønlund sakkutusaarfigineqarpoq. Frispark. Sukkasuumik arsaq aallartippoq. Lars-Erik Reimer. Saamiata tungaanut arpatassiivoq. Niklas Johansen. Arsaq suli paarivaat qeqqanut. Nuka Piap. Arsaq qeqqanoortoq peernaru. Suli Nagdlunguarmiut paarsipput arsamik. Brønlundi soorlu aamma sungiusaasumik taataqassasoq. Taamaappasippoq. Kingulliit alisarnarpoq ila. Suu. Nuka Pia Broberg. Simon Martinsen, Lars Petermut. Siumut. Niels Erik tunniuteriarneqartoq Nagdlunguup anisippaa. Suunngitsunnguamik sila minivoq. Isumutaalaaraangakkuni. Tassaana siallerluni arsarluni nuannersoq. Ila, suu. Una sialuunngikkaluarpoq suu minivoq. Inutsiaq Davidsen, arsaq paarsivoq. Ilumut periarfissarsiortoq. Ilisarnaq Martinsen arsarpaa. Frispark, kisianni. Massakkut tassa minutsit 35 sinnilaarlugit arsarneq ingerlareerpoq. Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersoq strafferluni isertitsilluni 1-0-imik siuaqqavoq. Qutsiakkut siumut iliminillu tunnisaqanngilaq. Nuka Pia siumut arsaq peeraa. Carl Louis. Kingumut Kaali Lund Mathiussen. Max. Carl Louis. Kaali. Laffi. Aputsiaq. Inutsiaq. Inutsiaq periarfissarsiorluni qeqqanooraluara iluatsinngitsoorpaa kisianni suli arsaq paarivaat. Saamiata tungaanut nuunneqarpoq. Max angumerivaat kisianni arsaq unitsinnerlullugu. Tia Andersen, arsaq paarsivoq, kingumut. Maannaminnut. Aputsiaq Andersen, qeqqanut. Lukka, periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Andersen, arpatassiivoq. Aputsiaq Olsen, kisiannili paggannerminni Nagdlunguup ajugaaffigimagu. Lars-Erik Reimer, kingumut, Laffi, kingumut, målmandiminnut. Carl Louis. Laffi. Inutsiamut. Max. Saamiata tungaanut nuunneqarpoq. Kaali Lund Mathiussenip illuatungaanut nuuppaa. Saamiata tungaatigut Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Suli periarfissarsiorpoq qeqqanut. Mikki, måleriarpoq. Uu! Aja! Isertigajaveqqinnarpaa. Forsvarilluunniit, målmandilluunniit arsaq angumeralugu anisippaa arsaq. Tuallakkamiuk kinguarsimasula. Suu. Makku, Markus Jensen. Qanorussaaq. Qutsiakkut. Mål nummer 7 ungasinneq. 44 anisippaa. illuatungaaniit qeqqanoorusoqaqqissaaq. Makku illuatungaaniit qeqqanooreerluni tamatumunnga illuatungaaniit aamma talerpiup tungaminnik. Talerpimminik silammut scoreertussanngorlugu. Naqqatigut qeqqanoorpaa. Iluatsinngitsoorlugu. I-44-mi periarfissarsiortut. Suli Nagdlunguup. Inutsiaq Davidsen periarfissarujussuarmik tunisikkaluarpoq. Kisiannili målmandip asserluarpaa. Målmandi ajunngilaq. Eqqorluangaatsiarunarami aamma. Suu. Aana. Annaativillugu annaakka. Suu, målmandi arsarluaqaaq. Peter Berthelsen, G-44 målmandia. Annaassilluarlugu siumut. Qutsiakkut. Qutsiaq Olsen, Jakob siumut ingerlateqqippaa, Qutsiaq Andersen. Periarfissarsiorpoq kisiannili. Suli ingerlavoq. Laaffi. Suli ingerlavoq. Suli, Lukka, periarfissarsiorput. Mads Andersen. Periarfissarsiornermini anisittooramiuk. Max ilummut. Indkastissaaq. Qutsiakkut siumut. T-44-mi anisinneqarpoq. Max arsaq allartilaariarlugu. Siallinngikkaluarpugut, minialaarpoq immaalaannguaq. Aamma qatsungajalluinnaqqissaarpoq. Suu. Avaterpaana immaqalaaralaannguaq qaseriavalaalaanngualaarpoq. Nagdlunguarmiut periarfissarsioqattaarnerminni indkastimik målit qanilliartorusaarpaat, tassami G-44 maania. Kingumut. Kaali Lund Mathiussen. Max. Lukkali. Max Filemonsen, ila. Suu, aap. Lukkap arsaq anisippaa. Frispark, G-44-mut. Nummer 41, Ole Brønlundikkut ammaqat ilumut. Qutsiakkut, toqqanerpaa. Kisiannili Kaali Lund Mathiussen siulliuvoq. Taannaangut qaangeruminaatsorsuugunarpoq. Tia Andersen. Siumut arpatassigaluarpoq. Kisiannili iluatsinngitsumik. Gabriel Petersen. Siumungaatsiaq. Arsaaqqippaa. Gabriel siulliuffigivaa. Uaq, tunniuraatipallappoq. Kisianni Nuka Apiup arsaq peerpaa. Kaali. Kingumut. Karl Louis. Laffi. Aputsiaq. Karl Louis. Saamiup tungaanut. Lars Erik Reimer. Kisianni Qanorooq iluatsinngilaa. Målspark. Tassa Nagdlunguup arsaattarnermali nalaani ilisarnaatigisarpaat diagonalimik illuatungaanut forsvar talerpimmiit midtbane saamerlermut imaluunniit forsvar saamerlermiit midtbane talerperlermut qutsiakkut siumut arpattassiipallattarnerat. Suli taanna atoraat ilisarnarpoq. Aputsiaq, Aputsiaq, Aputsiaq Andersen. Ai, arsarli unitsinnerlulaara Aputsiaq utinni. Mål, kisianni måli qulaatilaalaarlugit. Uu, ala. Annertuutungaani takusinnaavara Niels Erik piareersimalluaqqissaaraluarpoq. Aap. Tassa saassussisarnerup ulorianartorujussuuvoq takusinnaavunga G-44. Taamaalilluni immaqa iluatsissuat. Suu. Gabriel Petersen arsaq imaassinnaavoq. Atuataarlugu anisussaasimammat perianngiinnartoq. Tassalu minutsit 45 siulliit naammasseqqinnaarput, dommeri tassutaa peqqutaaginnalerpoq. Forsvarai uninnissaat 1 minut ilaneqarsimavoq. Lars Peter, indkast siumut, Aputsiaq Olsenimut. Anisinneqarsimammat Nagdlunguamiit, G-44 indkasteqqissaaq. Uneqattaarneq eqqarsaatigissagaanni, Europami massakkut assut nalunaarsorneqartalersoq uani isumaqarnaraluarpoq immaqa sivisoornerusinnaagaluartoq kisianni ajunngilaq soorunami. Frispark. Qasaan arlallit nalasarmata nunami. Ila, suu. Sivisulaartuni ilaatigut. Tassa qattorunarpoq, anoraaruppoq. Anoraaruppoq. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut oqumunnissaraluartik kimmut Ilulissat tunullugit. Asiutippaat. Naa. Pinngitsuuinnaq. Aap, taamatut. Suu. Unammineq første halvleg naligiiffiusoq assut imminnut akersuupput, periarfissanik imminnut tamarmik assigiimmik pisaqattaarlutik. Nagdlunguaq straffemut isertitsinikuuvoq. 1-0. Markus Jensen, immaqa teqeqquani qeqqanoorani kingulleq. Ai, ala, niaqqumi isertitsigaluinnaqqinnaarput kisianni målmand nalaaginnarlugu. 1-0. Arsarneq. Dommerimik første halvleg unitsinneqarpoq. Tassalu pause. Ungasinngitsumi uteqqissuugut.